Hola, muy buenos días. En esta ocasión con una review bastante especial de la SH Figuarts de Makima del anime de Chainsaw Man. Esta figura la he estado esperando por mucho. Más que nada porque Makima es de mis personajes favoritos de Chainsaw Man. Bueno, diría que mi waifu deseada después de Reze. Pero bueno, esta mujer como me vuelve loco. Pero bueno, dejando de lado los fetichillos, vamos a ver directamente lo que es la figura. Así que antes de pasar al unboxing rápido y la figura de detalle, vayamos a ver directamente la caja. Y lo que es la caja viene en un diseño bastante bonito. Es como color, tiene como rosa como con rojo, negro. Se ve bastante bien. Pero bueno, tenemos Bandai Namco en la parte de arriba. La nueva estampilla de autenticidad de Tamashii Nation. Tamashii Nation, Bandai, Makima y SX Figuarts. Una imagen de nuestro personaje. Y es todo por lo que es la parte de enfrente. En la parte de arriba nada más tenemos SH Figuarts, Makima. Ahí lo pueden ver. En la parte de abajo otra imagen de lo que es nuestra figura. Y es el sitio web de lo que es Bandai Spirits. Del otro lado Makima. Del otro una imagen. Ahí la tenemos en una pose bastante bien. Y en la parte de atrás tenemos más imágenes de lo que es nuestro personaje. Algunos accesorios, algunos rostros, algunas poses, claro que sí. Las típicas palabras de precaución en japonés y lo que es el código de barras. Pero bueno, eso es todo por lo que es nuestra figura. Realmente una caja bastante pequeñita a comparación de la de Denji y la de Power y la de Katana Man. Es más delgada. Pero bueno, sin nada más que decir, ahora sí vayamos al unboxing rápido. Y muy bien, aquí tenemos lo que es la figura de Makima. Realmente, señor figurón, está muy bonita. Y esta figura tiene un buen de accesorios, pero neta que un buen. Tiene lo que son varias pares de manos, me parece que son 6. Y tiene lo que son unas manitas especiales, 4 rostros intercambiables. Cuenta con lo que es su abrigo y unas piernas extra. Entonces, para no hacerlo tan largo, lo que son las manos, se los mostraré rápidamente. Nada más les mostraré las manos especiales, por así decirlo. Los rostros se los voy a mostrar, igual el intercambio de piernas y lo que es el abrigo, pero antes de pasar a eso vayamos a ver directamente la figura. Y bien, aquí tenemos lo que es la figura. De entrada vamos a ver lo que es el rostro. Y no, hombre, miren nomás qué bonito rostro. Se parece muchísimo a lo que es al manga, al anime. Muy parecidos. Tenemos ahí su típico, pues igual un traje, su corbata, su camisa de vestir color blanco, su pantalón negro, sus zapatos. Igual es un trajecito. Se ve bastante bien. Así se ve en la parte de atrás. Algo que les faltó respetar de la figura. Su tremendo corazonzote de la parte de atrás. Me la dejaron muy planita. De hecho ahí se alcanza a ver. Y claramente en el anime no es así. Pero bueno, se aprecia lo que hicieron. El tema de articulación, algo muy importante de checar es que sí tiene muy buen rango de articulación de lo que es la cabeza, lo que es el torso, ahí lo pueden ver. Inclusive para los lados se mueve. Igual manos bastante bien en articulación, ahí lo pueden ver. Muy bien en articulación. Lo que es tema de piernas, eso sí le falla un poquito, no se puede hacer hasta arriba, más que nada porque le afecta esta parte de aquí. Pero pues igual tiene muy buen rango. Ustedes mismos ahí lo pueden ver. Sí tiene muy buen rango de movimiento. Pero bueno, igual las piernas es por el tema del intercambio que tienen. Pero bueno, dejando fuera esto de lado. Pues en sí es todo. Realmente no hay mucho que decir. Es un personaje muy simple. Bueno, de hecho todo lo de Chainsaw Man son muy simple. Pues nada más son personas con trajes. Pero pues está muy bonito. También el color del pelo me gusta bastante. El tono. Un rojo bastante opaquito. Se ve muy bien. Pero bueno, ahora sí vayamos con el intercambio de accesorios. Vayamos primero con los rostros. Así que bien, pasemos a ello.
Y bien, aquí tenemos el primer rostro, mirando como hacia abajo, nada espectacular, así que pasemos al siguiente. El siguiente es un poquito más seria, igual muy buen rostro, muy detallado, pero bueno, pasemos al siguiente. El siguiente rostro es está cerrando lo que es un ojo y el otro está abierto, pero bueno, pasemos al último. Y por último tenemos que creo que es el de la paleta. Bueno, realmente una expresión pues un poquito fuera de lo común, pero está muy bien, igual muy bien detallado. Así que bien, les voy a mostrar lo que son las manos especiales, las que yo considero que están chidas y las demás rápidamente. Así que bien, pasemos a ello. Y la primera mano que les quiero mostrar es la de la paletita. Ahí lo pueden ver ya con el otro rostro que les comento. Pero bueno, pasemos al siguiente par de mano. El siguiente accesorio de las manos que considero como especial es Tiene los dedos entrecruzados. Está bastante bien, me gusta bastante. Pero bueno, de ahí en fuera ya las manos son comunes, así que se los mostraré rápidamente. Así que bien, pasemos a ello. Y aquí tenemos todas las pares de manos. Son 5 total, bastante comunes. Pero bueno, ahora sí, vayamos con los demás accesorios. Y muy bien, aquí tenemos el siguiente accesorio que es el intercambio de piernas en esa posición. Un muy buen accesorio, me gusta bastante, aunque se ve un poquito extraño al inicio, pero ya después se ve bien. Vamos a verlas a detalle para que lo vean. Y así es como se ven, mismo tono que el pantalón anterior. Y muy bien por parte de ese Schwartz. Se ve increíble esta parte. Pero bueno, ya esto le hace lucha al corazón que tiene en el manga. Pero bueno, ahora sí, vayamos con el último accesorio que es el abrigo. Así que bien, vayamos a ello. Y muy bien, aquí la tenemos, ya con todo y el abrigo. El abrigo es de tela, así que vamos a verlo a detalle. Y la verdad es que se ve muy bien, digo, me gusta bastante lo que es el resultado, no sé ustedes, pero me parece que está muy bien hecho. Un abrigo muy largo, así es como se ve. Me parece muy bonito, muy bien hecho. Déjenme en los comentarios qué les parece este accesorio, que me parece increíble que ya ese se utilice ropa de tela. Pero bueno, esos son todos los accesorios que tiene esta figura. Sin nada más que decir, pasemos a la conclusión del video. Y muy bien, estamos en la conclusión del video. Como conclusiones puedo decir que es una figura bastante buena. Me encantó. Totalmente fiel a lo que es al manga y al anime. Me parece que está muy bien. Los accesorios pues tiene bastantes y bastante buenos. Me gusta cada uno de ellos. Los accesorios se lleva un 10. Tema de pintado también está bastante bien. Se lleva un 10. Tema de articulación. La articulación está bastante bien también. Un 10. En sí, esta figura yo le doy lo que es un 10. Realmente no tiene nada de detalles. Yo no le veo ninguno. Si me lo preguntan. De igual forma, con las otras figuras se debe ver increíble. Ya la quiero tener bien exhibida en mi vitrina. Pero bueno, eso es todo por este video. Espero les haya gustado. Déjenme en los comentarios qué les parece, si les gusta o no les gusta, si ya la tienen o si la piensan conseguir. Y si ya todo de mi parte, nos estaremos viendo en la próxima. Adiós.